Lawv hmo no peb tuaj tshoob, tuaj rau sab Noom Hej ntawm no na. Kuv li xov xwb. Coob kawg thiab, ib co twb los tsis tau tas. Cov no yog cov peb yog cov tuaj na hmo no. Tag qhov muag mam tso koj. Qhov muag peb cov qhov muag ci nplas, qhov muag ci cog tsov lub. Ua vauv mas nyuaj npaum li no na, peb ib tsoom kwv tij Hmoob. Ntawm no na yog txoj kev ua vauv li ntawd. Ob yog no yog peb thiab nej ntsia na. Nej saib tuaj tshoob teb chaws no mas txawv tshaj plaws, lawv pe cov hauv tas tseem pe cov tuaj thiab. Yus yog tus thaij lawv tseem pe yus ob pe thiab muaj nqis tiag tiag li na. Rov qab tig pe rau niam tais lawm. Npaum li no diam lawm peb kwv tij Hmoob na. Yog leej twg yuav mus ua vauv, nej cov nyob teb chaws Amelikas nej leej twg yuav los ua vauv peb sab teb chaws Nplog no npaum li no na, seb pe puas tau na. Twb pom tau tias neb txhia Hmoob Amelikas rog rog los ua vauv teb chaws no pe mas txog siav qhawv qhi plawv twb yuav nres. Koj sim pom yog tiag los, tej pe txog hnub yog tiag. Tiam sis tam sim no yog Hmoob Nplog rov qab pe Hmoob Nplog xwb. Yus thaij ntau ib pliag lawm rov qab tig tuaj pe yus thiab nyuaj. Peb cov tsoom niam tsoom txiv nyob sab nraud thiab. Tseem rov qab tshuav wb ob pe dua. Ob los nkaus xwb na, koj twb hais a. Ob los xwb ces. Nws kuj hlob kuv lawm ntau heev.